Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. «Поликлиника черодъёстэк» нимаськись проект улонэ юнгес пыӵалоз, паськытгес. Элькунысь вань больницаос табере каръёсысь но, гуртъёсысь но выль сӧзнэтъя ужаны кутскозы. Та проект эскерон вылысь ужаны кутскиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёвлэн кичӧлтэмезъя куинь толэзь талэсь азьло. Отчы пыриськизы Ижкарысь ньыль поликлиникаос. Ӵектослэн емышъёсыз паймытӥзы: та эмъюртъёсын сизьым поллы тросгес луизы врачъёс доры инфоматъёс пыр гожтӥськисьёс. Интернет пыр гожтӥськемъёс кык поллы йылэмын, нош ӝожтӥськонъёс кулэсмизы. Матысь дыре больницаосы выль компьютеръёс, регистратураосы трос каналъем телефонъёс вуозы, сӧсыръёслы нимысьтыз кабинетъёс усьтӥськозы. Ӵектослэн валтӥсь ужпумез — больницаосысь черодъёсты быдтон. Та сярысь нош ик тодэ вайытӥз Элькун кивалтӥсь клинико-диагностической центрын ужасьёсын пумиськон дыръя. Татын али гинэ регистратуразэс выльдӥзы, табере 10 укно ужалоз, эмкартаос одӥг интыын, врач доры инфомат пыр гожтӥськыны луэ. Удмуртиын доноръёс тросгес луизы. Миымен ӵошатыса, вирлы кулэяськисьёслы юрттӥсьёс ог 7 процентлы йылӥзы. Туннэлы сыӵе адямиос элькунын 17 сюрс котыр лыдъясько. Элькунысь эмчиос доноръёсты утчаса нимысьтыз ёросъёсы потало. Автомобиль пушкын эмкабинет, лаборатория. Вир басьтонъя станция вуылӥз Якшур-Бӧдьяе. Доноръёс черод ик кылдытӥзы. Эльвира Вахрушева туннэ 22-тӥ ползэ ни вир сётыны вуиз. Кызьы ке но адямиослы юрттыны, кинлы вир уг окмы, соослы юрттэт мед луоз шуыса. Малпай, быгато-а, уг-а сдатьтыны шуыса. Азьло но озьы кутски вал. Кыӵе мынам здоровье луоз. И озьы ик мынӥ но мынӥ сдатьтыны. И ан каждый ар сдатьтӥсько. Туннэ Удмуртиын 17 сюрс пала доноръёс лыдъясько. Соос пӧлысь 30 процентэз ӵапак таӵе автолаборатория пыр вирзэс сёто. Нимысьтыз пусъём: ваньмыз со дунтэк. Адями дась юрттыны, ӵемысь утьыны мукет адямиез. Эмчиос пусъё: сыӵе адямиос Удмуртиын тросгес луо. Туэ, кылсярысь, нырысьсэ вир сётӥсьёс ог 7 процентлы йылӥзы. Якшур-Бӧдья ёросын но доноръёс трос. Трос лыктэмын адямиос, учкисько. Сознательно, наверно, лыктэмын. Милям луо трос автодорожной травмаос, федеральной сюрес вылын улӥськомы, и, наверно, малпало, что соослэн вирзы кинлы ке но юрттоз шуыса. Туэ тямыс толэзь ӵоже эм ужъюртъёсы 16 сюрс доза вир но солэн компонентъёсыз вуттэмын. Со кутӥськиз 5 сюрслэсь трос висисьёсты эмъяны. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын «Калашников» концерн ваньбур поттонзэ кык поллы йылэтоз. Матысь куинь аръёсы арлы быдэ 300 сюрс пыӵал тӥрлык поттыны чакламын. Со понна концернэ пырись предприятиосын ужан корпусъёс но отысь оборудование выльдэмын-воштэмын луоз. Выльдӥськонъёсын ӵош концернлэн продукцизэ вузан инты утчан ужез но вань. Угось Россиысь куд-ог промышленной предприятиослы пумит санкциос ялэмлэсь азьло «Калашников» концернын поттӥськись 90 процентэз граждан пыӵал тӥрлык США-е кошке вал. Табере заводлы мукет заказчикъёсты утчано. Элькунамы азьланьтӥсько бусы ужъёс. Туннэ 50 процентлэсь ятырез ёс утялтэмын. Шаермыя гектарлы быдэ шорлыдын 20 центнерен ю тысь люкаське. 70 процентлэсь троссэ ужъёссэс быдэстӥзы ини алнашъёс, вавожъёс, можгаос. Ува ёросын туннэ 60 процент палаез ю тысь ю-няньзы октэмын. Соин ӵош кын улэ гырон-кизён но мынэ. Отысь Свердлов нимо гурт возёсэ вуылӥз Вероника Ваулина. Ува ёросысь Свердлов нимо эштосын уж рос-прос мынэ. Та бусыязы али ӟег кизё. Тракторлэн руль сьӧраз Валентин Андропов. Кылем арын та выль техника сьӧры пуктӥзы. Выльеныз, мар шуод, уж но ӟеч мынэ. Туэ, конечно, умойгес, кылем арын бер кизизы. Ну, кылем арын пичи тракторъёсын кизизы, а всё, ини мырань кизем, ну, ини. Мукет уже потом. Ну, кыӵе мукет уже? Обработкады жаб гырны. Свердлов нимо возёсын 1600 гектар вылэ юос киземын. Туннэ 60 палаез арамын кутсамын. Ю-нянь кылем арын сярысь трослы удалтэмынгес но ӟечгес. Мийым куазь кӧс возиськемен гектарысьтыз 12 центнер сяна ӧз люкаськы, нош туэ зоръёс, кӧня ке шуг-секытъёс но вайизы. Туэ вераны мон кое 26 центнерлэсь ятыр луоз. И тазьы малпаськоно ке, конечно, секыт. Секыт та вакытэ, секыт соин, туж трос, всё-таки погода таӵе сылэмен куасьтӥськыны коньдон кошке, ми Газ пыртыса ӧм вуттэ, кӧзэс ясамы, эстӥськиськом соляркаен. Нош та бусыын куроез скирдъёсы люкало. Татын сезьы киземын вал. Со но туэ удалтӥз. Лымы усем бере курозэ пудолы фермае пырталозы. Куазь уг сёты, зоре. Сӥлим тани, куазь зорыса да, мар да, ӧм ужа. Чисто загонэ скалъёслы пыртылозы, толалтэ ворттозы. Ваньзэ. Туэ бусы ужъёс зоръёслы луыса ӝегатско ке но, шумпоттытэ, ю-нянь удалтӥз. Озьыен, кидысэз вузаса, табыш но поттыны луонлык вань. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын шаерамы улӥсь калыкъёслэн ньылетӥез конгрессы ортчоз. Со Удмуртиысь йӧскалык политикая министерстволэн кылдэмез дырысен 20 ар тырмонлы сӥземын. Ужрадэ 400-лэсь уно адями люкаськоз. Элькунысьтымы йӧскалык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы сяна, солэн ужаз пыриськозы федерал но элькун кивалтон ёзъёсысь ӧнерчиос, Россиысь эшъяськонъя юртъёслэн, йӧскалык ужпумъёсъя тодонъёс сётӥсь улосвыл центръёслэн кивалтӥсьёссы. Ужрадын Удмуртиын йӧскалык политика удысын 20 ар ӵоже лэсьтэм ужъёс сярысь вераськозы но азьланезлы чакланъёс лэсьтозы. Тодмо суредасьлэн Николай Рерихлэн ужъёсыныз тодматскыны луонлык вань Ижкарын. Адӟытонъя галерея центрын солэн суредъёсыныз выставка ужа. Быдэс дуннелы тодмо ужъёсыз сяна, отын «Пакт Рериха» нимо ужкагазэз кылдытэмен герӟаськем материалъёс возьматэмын. Соос пӧлын пӧртэм фотографиос, книгаос но документъёс. Тодады вайтом, «Пакт Рериха» нимаськись ужкагаз гожтэмын 1935-тӥ арын Вашингтонын. Отын пусъем ужпумъёс лулчеберетэз утёнъя Гаага конвенцие пыртэмын вал. «Пакт Рериха» нырысь ик кылдытэмын вал лулчеберетэз утён понна. Художникъёслэсь ужъёссэс, скульпторъёслэсь ужъёссэс утён понна кылдытэмын вал та документ, ожгар дыръя но мир вакытэ. Озьы ик та пакт кылдытэмын вал лулчеберет удысысь ужасьёсты но утён понна, соослэсь правоссэс, соослэсь ужзэс утён понна. Таин ваньмыз. Выль вордӥськем нунал но ужан арня ӟеч иворъёсын гинэ мед пыроз улонамы. Ӟеч луэ.